Video gününün efirge sonunlar studiya Tatyana Filipova. Bu şaska. Momoluğun bağlıgınan Dimitriya Mosov talılığına. Tı Qaysıbatın Ministeri Sibetin öyü bülünen Tı Sirger Kooperativni fotonları tutuğu yükseldi. Горный Лугар Хорона жагынан ылжы балагында устук. Момо Лугар саңа баалыгы таллылар кин бубардыр кымыя эхетиндер битнен коластачылар беген 4 сылы 19 бирген ракетына. 11 аңар кереңе бирген колагы ылан Дмитрий Мосов кыйлагынан тасты. Экис местега Прокопий Федоров, Үгүз Вячеслав Тихонов болулар. Бубар кемигер ирдебилик эхи белетен мет терехин хамытын кандидаттар жоннору онна обсасыванай палататтан кететтилер. Национальный барыл итнен саха сиргер хүрбе хетте биекке опсыя 200 сүрбе километр ухундах суолор мөннөктөрө. Итинтен онага гыгар кандырагы номно түһөрсү биттер. Ону сиргер намаян суолугар хетте километр устатыгар чөлүгөр түһөрөр үлени салгылар. Бул аңыл огуран итинтен жокускай үс хатын тухайтынан түөт балхалак суол оңоллуга. Эбиек болжок быгытынан 2 тыгынча сүрбе үс сылгытымыктан яктак, оларын үлет этимин учоттан быйыл да бүтөрөктөрүн сөп. Сахасыры спорт салаларын, оны бұл хаққаларын тұтуға федеральный бюджеттан үбі тұтуға. Бұтуғынан жағылғы барабытылысыва премьера Михаил Мишустин или баттады. Федеральный үбіләйін көметінен регионларға ағуғынтан тақса модулінай спортивнай сала, онына 200 керіңе спортивнай бұл хаққа тұтулуға. Оның Джон Серге Чололоғы тұтуғарғар спортынан үлгі ергер күй қосылатыға. Туста құбі ағуғын түйт регионға ұтықтыра. Аңарда сахасыргер сүй сүрбе мүлін солқу баян ұқтыра. Кенники кемге ты сиригер кооперативный хотоннору тутар болулар. Манны күле бенсиеле ғабетер үлелер жоңы табыгастақ. Кенілер уопсай хотоннорға сүйелерін итереллер. Олығын кооперативный хотоннору тутар тірлейлі қағайсыбаларға. Ты қағайсыбатын министерствата сүймердейін бұғытнан үбін өнгімілгір. Сихили келер сүжатқа. Соғыру сирттен телі бітокко балы ғудын туыстан күттағына қорған мостақтыра келдіргені күранақтылылар қолула баққа сейлер. Төйді ұлыс кейінігер олардыр Виктор Сергеев, сөйті аға күрусата көтірі әлбәқ, сақа бородалақ ұлақан оғы ейдер. Бұр асқыта әме сақа төрет сөйті әбіт. Қаллан ұхан сотору ұнақтыра нерейден яқтыры. Сарсырды 11 час сөйілер ұлғыр кемлерін жақата ұмнуваттыр. Қағытата ұғытата барбаққа ойбан дейекі жүк-жүр елдір. Бүкелге Виктор Кытта қаздығыл үлестен ойбану аларылыр. Бейін үкілі қонық түбі әр. Төрт үйбет. Бейін үкілі қонық түбі әр. Мені қолуынды сүйіпі әттеті әтті әтті. Ол шаратына ұлатағы. Атытта оған еккеге, бейлікке, ұрақта еккеге, үшіге. Виктор Сағырдар да сөйлерін бейді көрдіғіне санаты астынар. Онтон олық үлені көйбәт жон тәрліліле қайыстыларға кыстаталылар. Доғабар түверсен сөйі жылы тақсыр отын береллер, оңды көрігі істеге ден түліхілілер. Қолабыр ұлыған сөйіні көрігі ұйғы ортытынан балтыра тұғынша болар. Тезіргер маннық өңі сұйы тәнер. Олей нелектерге кооперативтер уапсай қотыну тұтталылар. Уапсай қотын тұтталылар бейге үйбінің қатшынан көмілі өт. Құлып аспы сылғы ағысты миллион сұмманнан қатшы көмілі сөйппет. Ол түмігер қайысты олар үйтерегемгер бол баққа от қормаға кетті дендер оның қотынлары тұрттылар нелектерге. Осы бенді шөйдік мәң қаңылысы ұлғы үлесті, үйәбілі ұлғы үлесті кәрінгі ғылдырға. Оның бүдің кәпіретімінен қотынлары тұрттылан. Әрелдер бұл әме кәпіретімінен қотынлары өйірге өптәпі қачылақпы конкурс білдер еқпет. Нейлектерге уапсай қотыны оңындақтарына бірінен сөйі ағаябат, ақсаны көғірі әбет. Әбейтін бөйелектерге үлем естеті тақсыр. Онтын сөйідің кыстаппыдығыл күхін идеге тұттар, күхін қорғыннақ мейіні ер, қойу сөйгей арғы амсайыр. Оның кооперативный қотонлары тұтуы сүрін сорғыттарға кейірсер. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай.
Сахасыргер коронавирусынан ылжы көрдөрүтө күннөтө үрдүү турар Аспыт Суккага республикага 2 тыгынча 900 сүрбө кихи ырыйда. Бахайор өттө Жакускайга тыгынча 904-5 кихи сотолубут. Оттон улустары ыллакка меңе хаңалыска 200 бехен агыз, мирнеге 100 сүрбө 2, алданга 112 кихи ылжыбыт. Этенне сүрбө 1 улуска вирус тарганна лабораториялар 1 күнүгер 10 тыгынчатан такса анализин жийдилер. Ыры муңгутан тарган мыткемигер Жукускай Куарат Сухал штаба ковиду тарым ерелері контролур рейде асырытта. Ол курдук ахалгы терьер сирдерге культура сыңялан терилтелергер. Онна уапсастыванай транспорга бери-беркені ытта. Административный қамығыя 9 эбиеге кереетін түмігер 3 кейіні бұлла. Этіні серге 3 терилте салая атчытыгар. Өйдетер үлені ытта, өзсе 3 эбиекке ақтын толырды. Дорубия Харыстыбылын министрі Лена Фанасиева босқа эметерді үлете бұтарытын бұхарар ихтинері орды. Кені босқа эме диагноға бігерген митерожон ылар денетті. Кенілерге поликлиникалар жетігер терден береллер. Тустақ тарайын Жакускай Куараккара болбаққа республика үрдінен ұтылар. Өскетін суыққа ұстата эме ағалбат түгеннергер кен Куаракка сүйіс үрбек кенемергерен білдіре қасып. Нюрбалуугун жарканнагы фельдшерский пунугар Саха Республикатын доробиятын харыстабылын туйгуна үйле бетерене Ирина Ивановна Алексеева атын иңердилер. Үйрүлөх тарехинге биги устар бөлөк бытырытта. Нюрбалуугун доробиятын харыстабылын сайдытыгар сүнкен кылатын келдер бит бетерен медик Ирина Алексеева 4-4 жыл устата энкеле суук жарканнагы белсер пунугар үйлөлөн келбиде. Маңнай белсеринен 10 себедисейнен лелен бир дойдулактарын доробияларын тургун көрөн истен келбиде. Ирина Ивановна сыралак үлөтүн сыгыналан, кине атын үйөтүтөн жарханнагы белсер бунугар кине атын эңердилер. Бул берүүлөк күн Ирина Ивановна беги кеккебитигер баара боллор сеттуун 5 саахын толук тагыты. Ата Ирина Ивановна хомо йогыни кетенче уун сыллакка ырыты хук болбуту бу кенеттен көрөнбүтө. Жарханны хелегер чөрдө такка хөлүлөн жан убаста болнулан. Бейт нолоондуру хасанап кип болор, онтон жон хелене тийит болнан мыт. Бу нюрбата ким балы хагай тийгилдерен метод кине атын эңер тухунан өйдөтөн ким өйбирил бүппөт кол нюрбата ким балы халта деми ол бүппөр хөйө бүтө. Онны баровны быйыл 75 сахан доллар күнү көрүп бехендерен мит. Ытерия кайынген бланнаны бүттү бу дан төтү бүгүн тибирилек тарехне болан асты. Ирина Ивановна үлөтүн үйөрөгүн саңа бидер бит эдер белсер Айсен Эфремов салгысыл жар. Медицина буна быйыл улуу суотугар өрүмөйүнөн саңалы тыннак үдөлөй турар. Эдер бирас үдөлөйдигер сөптө услуу бетерилден үлөтүн улуун сөбүдөн сылжар. Бу былырын көйүнгү төлөлөйүн сентябрда. Так, үлөйүдүн жалты сыйы баран эрелге кап. Так, бу обновлённый фаб үлөйүр гаданы ишүгө. Так, hangırdılan hırdık işüge ülelik üslubiye var vallahi. Kahı bulanları icadı biliyor. Ben bir ülelik bir iki bit, bir sanitar kalafın vanna beyim. Nehlin nehin kamağıtı hıcallar, yine gelen emteneller, hayırlar, günahı canına gelen gönderirler. Bu kurduk ologun John Dorubiyata, çöl bulurgar anabut biraz Irina Ivanovna Alekseyeva sırdık ata oluq toq salıltak köğül ayahininden üyet edilinde. Bu yürülük terehine Mustubut John Irina Ivanovna ületin ologun ahtan sanan astılar. Roman Savinov, Eduard Vasilyev, Saka Televidenete, Nürba. Горный лугар корона жаңын балыгынета устук, онон үгістерілте рақтан үліға көсті. Сегілі келер сюжетка. Бүкіндерге энергес бұйт, барас колалар, Onda o huyanlara ülelerin kuyar sitimlerini, onurlu onlar. Kultura salatın tehlikeleri oluşçu ülelerin toktuttular. Nehelek cahaltaların, onda ulus padiyatın sitimine tehlikelerin distansiyonla, maksimalne distansiyonla ülaga vararlar. Gör, tüm rekomendasyalatı ütüyorlar. Onda tüm turgoy, sentr dargı künayı dispeksiye gittilere irdenir. Мына квартирне квартиралар кеме төһөдө качактар бааларын үрдүнөт. Социалдык солталак тарифтер ол хиге бир бан, почта России, муну мои документы, государственные тарифтер көрүлдү бүт эле хим менен. Нелегине күтөрөлө хеллер. Республика бут бары офистерегер эрдеттен суртуунан үлөдүй бит. Ол курдук инники сетте күн инине суртуру касап бит боллагына бирген үс күн келди кылгатам. Жан бейте келен электронный заявление ыдар компьютердер эми үлөтүн бустакынга токтотту. Билимиңе кемге сарсада 9-тан кеха 6-га дылы үлөдүй бит, эбет бит токтобула биттен 2-ге дылы.
Bu nedeli turgunan bir hança kihini priyom ordu bud. Onu tahanan usne konsultasiyaga, onna belem dokumentların ılla, gos uslugi uçotne zapistarın vasnavleniye, patirjdeniye onları mekeleller. Mantan köstöründen berdige stadionu sergete. Oluqtan kalbakka tuz nalaların baharsar, toluqtolar kıyaktahtır. Mekhemen tuzka mekhuta ayıda nagavitsina berdige stag gornay. Супер сервис ден аттамытне мәкүмәтнән быел агы сүстән тахса абитуриенттан документы тутуктыра. Дойду вице-премьера Дмитрий Чернышенко, Юрех министерстве тегер тустах сервис үлетен ымы игәргере бер беркәлергә соруйда. Тустах тарехен сударыстыванлай өңө порталының үлелектәк. Ол көмәтнән абитуриент үрдүк өрәк кәһаларын талар кыхтаныга, туз документларын кытта үрәккә кирерин бигергәтер саяп катыны тыга, итенне конкурс испехтергә бәйтин кетән көрөгә. Сақа сіргері Илдерхан Биллері бит ие сыласа қаланна. Айсен Николаев әппетінен бұ жыл қаз берді ияға сайдарға бәйіні бұлынарға үгіз күғы береға. Республика бір бұтылыстывата әлбі құғылоқ ұғылар сүрін күғылғаларын бұхарғыға, ие дұру бұйатын бұғыр көтіуге, кенелер жарықтақ, үләләғ болуларғар күдістәқ үләні ұтыға. Манистерге ие сылын логотипа бигергенне эмблемени үле уна социальный сайды министерстветин кытта кенгирескене бирге толкуйдан ордо. Ие образын Аян Тахарга дизайнердер эре болбакка историяны үйрөтөчүлөр үчүн айдар Нурот мастердер айты хүй болдулар. Бели оора жаргата анал илкер тура олугуран таңылдыбыт. Бүгүн Нуроттар иккердларынага ювелирдер күннөрү. Саха көмүсчүттөрү жикти керең укуктары кеккелетен кең айга катар каталлар. Кинелерден бир дестери Александр Манжурев болар. Таланнах кихи искусство бу кере көрүңөр олугун отут сылынан ата. Туз бейте уон улахан быстапканы териен турар. Александр Манжурев улуу олонкону кытта сетимнен чочуян тахар бүтүлөлөрү бөлүүктүү иш кохонноктор. Сирдеги олог үтөмө көрүтүн колбуу тутан искусствонун өңү сырдыгы таргаталлар. Бу көмүстерин төңөрөгүн берип туруп, ратта. Интернет көмөтүнөн биги туттубут көмүш бүтүн кантан ылбыппыт, ол көмүш кимге хабар быта, ол көмүш бүтүн даже алар бытыгар биле таксыбыт угар быыл колубур. Ол қанына бір бұты бірді ұшоттыныр болды. Отыр ювелирдер бәйбі көлен әді бұл ноутбук бұтын сөген олырын үлелер кәмеккелі бұғылақтен. Ол ең болағын әді әлбәк ювелир тоқтату үлететтен, әлбәк мағығын сабылынна. Но тақсы неге болды әлбәбі тұттын кетек екпет. Оны ол, сен бір ол соқуының бір абылының тұтуар бұты әді ер болық бұты. Бұл жасқа соның мөтетеннек, әтенге болың эфирге көрсе қадері.